Mane Autonomous Council a-CEM sir, Doctor Tuliram Ronghang kehai, men puthot, ilitum akopai village pusa cholo, ilitum along puthot, nangketongdun, ilitum aphan nangke-welcome akehai, Opposing Tisso MP akehai, ilitum along puthot, Council along Chairman akehai, EM akehai atum, MAC akehai atum, Board Chairman akehai atum, lapen dak BJP a-Vice President, a-General Secretary pen chenglok, dak BJP district along akehoi arpu kedo atum, ipen dais atum kethe, kedo kethe keding atum. Lapen nelitum BJP along nangkechepakdun rapet, ilitum dak Lumbajong apirthe Dhansiri lapen Singhason lapen Langpher, ilitum aphan pen Congress along klemang akorte pini neliphan aning nangchethedun lapen neliphan aning nangchingsamdun, aning pen nangkejoindun akorte lapen ikil atum. Lasi kechengsi alam lo, ilitum kopi pulo BJP along kejoindun. Ilitum kecheng kachethan lo, kopi pusi joindun ma, kopi pusi joindun ma, pusi itum chethan lo pusi lo. Mega lama ke, ilitum Congress along kedodun ma pusi non kali dun lo. Ilitum ke kali ke pulo. Congress along keklem abangphu atum ilitum aphan apisas nangpireke. Confident building pu jongsi alam do, pura confident building ave. Ilitum si confident bichot do, alangtum ke tha confident nangpireke. Pute kusi dun dun thekpo. Lalo isi abangke, lapen eson abangke, ekopai nangkebe pusi punangpo, ilitum aphan Tuliram sir aphan nangpalo, ya alonso, lapen diri chingvai sinang. Amatsi hula sosi alam apinpur lo. Pinpur pen amatsi alam so apor nangpitha. Nelitum neli monit atum aphan chingvailang. Alanglitum koson kekroi kekroi ke alam do. Laso alam chingvailang. Amatsi ap kechingvai dak tangte apisi nelitum penang alam nelitum apisi nelitum nangjoindunpo pu apinta pali julo. Laito, pini ilitum kejoindun abangke 100% a-credit abangke ilitum Tuliram sir aphan pivek nangji. Tuliram sir ajoine si pini ilitum isi pa-ok longlo. Ipen laphan ta pela ilitum aphan alangsi dak ilitum nangkejoindun alangsi nangchepa-ok ponveklo. Lalo, isi kejoindun alam ke langjon. Bonta neli BJP klem nangpu a-president sir ke ave pusa, vice president akehai, general secretary, alanglitum kadokave do-et, longsi dak nelitum kejoinlo. Neli kechini abangke lapulo, neli as a whole, pini nelitum nangkejoindun a-list masi pilo. A-list pilo, isi neli chini pen ke, je monit aphan, isi a-party along pen isi a-party aphan lo pulote, halatum aphan space pini. Absorb poni. A-post pini, vice president le pini, pusa secretary level, pini level abangke, na-adjust pi poni do. PCC level le puna, block level le puna, block level le puna, level le puna, puna hoi monit aphan adjust poni. Isi neli kechini alam ke langchotlo, isi development alam ta Lumbajong ke headquarter si dokoklo. Headquarter in and around ke develop pulo. Bonta ke develop le der pakai lo. Ilitum Assam pakai agro tam chelote. Non ta tovar ave ta ave lo pika. Kijumlo le lang kijumlo le ta pika. Ave bang nang pi poni. Pini nanglitum development, kopiba kedo, kopiba council ke dikit hai, tu lagi bangta, neli monit aphan ta, nanglitum pipon nangji pusi neli nangchini delo. Ipen mo eson nang lapulo. Neli ladak ilitum lo, puthot ilitum aphan nangchepa-oklo, nangkelutdun, MLA sir atum amen neli mukom kailo, lasi nangdiya ya ma. Nangli kene sini bisa dokoklo, si nangli ko puni dokoklo. Lapen, ale salam lapulo, pini pen ke ilitum ta Congress kailo, BJP lo. Kailo ma? Pini pen ke ilitum BJP lo. BJP akam si klempo. BJP aphan kemahai akam si klempo. Tapi ya, jadi bila dia lo apor ta dopiklo, isi kadokave aphan, pini nangchetongdun, nangkereceivedun, kadokave atum aphan chunisi, neli lapu-an ko, kardom.